はい、こんにちは、京都グラフィーのメインプログラムマリー・リエス展二つの世界をつなぐ橋の物語のキュレーターをしております天田です。よろしくお願いします。今日は、マリー・リエスさんとの対談ということで、ライブ配信の機会をいただきました。画面に映っている、マリー・リエスさんです。で、そしてですね、今日は、対談を英語でしたいと思いますので、日本語の翻訳をして、通訳をしていただくマチューさんです。よろしくお願いします。Okay, so I'm going to begin, and thank you again very much for joining us today. I'm Marina Amada. I'm curating the exhibition Story over Bridges Between Two Worlds for Marie Liesse. And this is a artist talk event. And here with us is Marie Liesse in Paris. Hello. And also translating this session into Japanese, Matthew. Thank you so much, both, for joining. So today, unfortunately, every year Kyotography, when we do Kyotography, we get to invite this international artist to Kyoto and share this time with us. But unfortunately, because of pandemic, we don't have this chance. But it's giving us an opportunity to have this event online. And instead of just having a Kyoto audience, we get to invite people from all over the world to really get to know this show and to get to know the artist. So I'm very happy about that. 普段は毎年京都グラフィーのイベントを行うときに、実際にこのアーティストを招いて、こちらの方でこういった対談などを行うことができるんですけれども、今年はこういったパンデミックということが世界的に起こったことを理由として、そういったことはできないんですけど、その代わりとしましては、このようなオンラインを通しての対談ということを行っていくことが可能になりました。はい。So, to introduce Marie Liesse and her background very briefly, I would just like to give the audience her bio. Marie Liesse was born in Paris, and she has developed her passion in photography and cinema, especially during her stay in Argentina for 2 years. She received her training at the School of Gobelin and Atelier Varan in Paris, and some work experiences from Fnac Art Gallery, Photography Gallery. She takes sorry, yes. マリー・リエスさんの、Translation. 経歴を少しお伝えできたらなというふうに思います。今回の展示をするに至っての作品などを見ていただいた方もいるかもしれないですけれども、マリー・リエスさんの子供たちを撮るっていう、そして実際にこの、近い障害のある子供たちとか、もしくは、全盲の子供たちですね。で、彼女自身がそういった、作品を作り始める前に、で、そこに至るまでに、アルゼンチンにて行かれた学校のゴブランという学校であったりとか、そしてその後にフランスの方でも引き続き、学び続けてこられました。So I know her work to always have a presence of a child or childhood, as she takes inspirations from their imaginations or their unexplained joys or anxieties, and she captures these things in her works. She made her first documentary film, Scrums, in 2018. And she co-authored a book, The Day When I Grow Bigger, and also published her photo book, Letter to John Lan, in 2017, as well as the documentary film, Note a Note, which is the basis for this exhibition. マリー・リエスさんの作品は常に子供たちをキャプチャーしており、常にその中に子供たちのいろいろな感情ですね、喜びであったり、悲しみであったり、緊張であったりと、様々な形でそういったものを常に示してくれるというようなことをされます。で、その中で彼女自身が使えた今までの作品ですね。ジョン・ランさんであったりとか、あとは2018年に作られた
最初の映画、間違いないですかね、スクラムというふうな映画なども、この実際の古典というふうなところに行くまでの作品として、今まで彼女が作っていたものになります。And as a way to introduce further about her works and the exhibition, we like to play some video especially for the audience who hasn't really seen the show because they're overseas or they're not in Kyoto. It's about 9 minutes long. And during this time, we accept questions from the audience. If you have any questions for us, please write in the Kyotography Facebook comment in our event page. And we'll be sure to, try to answer all the questions as much as we can during this time. では実際にこちらの方の、もちろん京都で実際にこの個展が行われているっていうふうなことがあったので、他の国などにおられる方たちなど、実際には今回の展示に来られなかった方たちのために、映像の方をお見せしていきたいと思います。9分間の映像になるんですけれども、その間にも、京都グラフィーの Facebook などを通して、皆さんからのメッセージなどを受け付けております。で、可能な限りそういった質問などを答えていきたいというふうに思うので、よろしくお願いします。This location we have for exhibition is a gallery and an artist studio founded by a blind artist Takayuki Mitsushima. It used to be a Nishijin kimono textile factory and a showroom until this year. When it closed, Mitsushima-san had a vision to use this place to engage people on the topic of disabilities through art. In the spring, when I learned about his plan and saw how beautiful and meaningful this place was, I immediately proposed to Kyotography and to Marie Liesse to do her exhibition here. The beginning of this project is a story of friendship between two young boys that met at school when they were 12, Arnaud, my husband, and Jeanlin Pat, his friend who was blind. Years after, when Jeanlin passed away, we realized we didn't have any good pictures of him. So I decided I should trace his childhood through other kids in his old school. So I took pictures of these kids we would have liked to keep for us, pictures of this very special childhood. All the kids photographed in this exhibition cannot see it, but yet they're very happy to know that it exists. It's the meaning of all this project. Photography has more than just visual qualities. When I started the project, I didn't know anyone over there, any kids or teacher, so we had to get to know each other. And I thought the best way to do that was to take group pictures. So we organized group pictures in the very special hall in the Institut National des Jeunes Aveugles, in la salle André Marchal, near the grand piano. And there we did group pictures, so I could get to know the kids and they could get to know me, but without being so shy because they were all together. Childhood and friendship were really the base of all this work. It was my biggest inspiration. In fact, it's how I dared knock on the INJA's door, on the Institut National des Jeunes Aveugles door. Because I was very shy to enter that world. I didn't know if I was able to take pictures of this very special childhood. And what gave me the strength of doing that was the memory of Jeanlin, of this friendship with Arnaud, and childhood. Because I love so much taking pictures of the kids, of their joy, their anxiety. So I felt I could do this work. Of course, at the Institut National des Jeunes Aveugles, kids are very special. And it was sometimes very difficult to take pictures over there
For instance, when I had to go to take pictures of Joseph in his new school and he was not so happy about his new school, it was quite sad moments to see him all alone in his lycée, in his high school, not making friends. It was a very sad moment. But I thought it was very important to take pictures of these kids and teenagers, because it was how we could get that blind kids to be visible to the world. Disabilities are not visible at all in Japan. So when Marie Liesse told me that Amel's mother was very positive for her photos to be taken and to be presented, it was inspiring to me. A couple of children have stopped in front of this photo to ask about Amel because she looks different from other kids. And it made me happy because this photo gave us a chance to explain to this Japanese audience, especially the younger ones, that it is okay for Amel to be there. When I proposed the title of the exhibition, Story of a Bridge Between Two Worlds to Marie Liesse, of course I had the story between Arnaud and Jean-Nan in mind, but also when Marie Liesse started to take portraits of the children at the National Institute for Blind Youth, a new bridge started to emerge between the world of sighted and the world of the visually impaired. Louis and Joseph had chosen to be together on the picture because they were very good friends. And they chose a very special place, the metro. So you have to know that taking the metro is one of the training courses that you take at school. So you learn how to move alone in a city. You learn to be independent. It's a long and difficult apprenticeship. First you learn how to take the bus, then the metro when you grow up. And Louis and Joseph had never taken the metro alone before. So for them, this metro was freedom. So we organized this outing with their teacher, and Louis and Joseph were always smiling. They were so happy. I took a lot of pictures, and when I gave to Louis his print, he told me, very proud, Marie Liesse, I really like your picture. It's very sharp. So, of course, I was a bit surprised when Louis told me that, because Louis is visually impaired and I didn't know he could see if a picture was sharp or not. But I think that what he meant is that what was very sharp was that very happy moment he had with his friend Joseph in the metro. It was a sharp memory of happiness, happy moment with him, and it was all the meaning of this project, that the picture has not only visual qualities, but it has more. Like here, it's a happy moment, a happy memory. To present her project in Japan, I wanted to follow in her footsteps. I wanted to realize this kind of exchange and dependence between the community of the sighted and the community of the visually impaired in Japan, during the production phase as well as the showing phase of the exhibition. Not only the development of the tactile photo, but also about small details like inclination angle of the table or the way the captions are written. For all of these things, I engaged the artist Takayuki Mitsushima and museum researcher Kojiro Hirose, who are both blind, to give me feedback. Surprisingly, they were both very eager to get involved. They were especially curious because photography is one medium that is least familiar for them. What was interesting was that while they had limited visual memories of the light, they each had very specific tactile memories of the light. So for example, based on how I described the sunlight, the discovery of a sweet story by the little girl in this picture, they advised very specific textures to be used to express this gradation of the yellow made by the shadows and the light. For the audience, I wanted to employ a process that would allow them to transcend beyond their imagination and individual viewing capability by linking the two communities. So in collaboration with Museum Access View,
we develop a program where a sighted audience and the visually impaired audience are paired in a group of 3 to observe the works by exchanging their impressions of the works. The dialogue between the people who use different senses enable the audience to expand their imagination and appreciation for the works beyond their own capacity. Marina and all the Curator team worked a lot on the tactile prints and the ways to share photography with visually impaired people for that exhibition. And I would love to continue building that with them, to find ways to show photography for visually impaired and to continue building bridges between the 2 worlds. And of course, I would love to come to Kyoto and take pictures of the visually impaired children, so the story of a bridge between 2 worlds would grow bigger. Okay. Okay. So hello again. Thank you for watching. We already receiving some questions during this film. So, Marie Liesse, are you ready to receive some questions? Yes, I'm ready. I would. 皆さんご視聴いただきありがとうございます。視聴していただいている間に早速いろいろな質問の方をいただきましたので、マリー・リエスさんの方に答えていっていただけたらと思います。Yes, I just wanted to say that I'm very sad not to be with you today, but so happy this exhibition could exist despite the pandemic. And thanks to all the Curator team that did a really great work. まず私をこの場に招きいただきありがとうございます。そして今回のパンデミックがあったにもかかわらず、このような展示をできたこと、そしてキョートグラフィーのすべてのチームに感謝の言葉を捧げたいです。Okay, so the first questions, I actually received a few people asking about this. The tactile photography is one of the main sort of body of works that we're presenting at your show in photography. But what was your motivation or inspiration to conceive tactile photography? では、最初の質問の方に入っていきたいんですけれども、マリー・リエスさんの、作られた、タクタイルフォトグラフィーと言われるもので、触れる写真に関心です。これに対してたくさんの問い合わせの方をいただいたので、マリー・リエスさんの方の、考えやそこに対して作ろうと思ったインスピレーション、どういうところから来たのかなというふうなことをお聞きしたいと思います。Well, first, to answer that question, I have to explain that I experienced tactile photography through a workshop with kids. I was invited by a visual art teacher, Florence Bernard, to do a workshop with her students. でまずこの触れる写真のことを話す前に、私が以前にワークショップの方に招いていただいて、そういった子どもたちというふうなところと一緒に仕事をしていったり、その経験を得るというふうなところからスタートしました。For that workshop, she asked me to send her some pictures I did. So I sent her several pictures, and I sent her the Batman picture that maybe you can show now. そのワークショップでは、実際にマリー・リエスさんと一緒にそれをやるっていうのに至って、ワークショップの中に彼女の今までの作品、それは写真ですね、それを送っていただきたいというふうなお話があり、今画面上にもし、展示していただけるかわからないですけど、バットマンという作品を送らせていただきました。And so with the thermoinflation technique, you're heating the paper and you can get the picture.You can touch, it's a tactile print that is not so precise, but you have an idea of the image touching it. 実際のその工程としましては、
神を熱することによる、先ほど話してバットマンの写真が今展示されているものになります。そして今、マリー・リエスさんがお話しされていたもう一つのやり方というのが、神を熱することにより、凹凸を作ることによって、実際の写真っていうものから触れることのできる作品というものを作っていくという形になります。And so during that workshop, we discovered that photography and did other things, but basically the kids really enjoyed this photography for different reasons, thanks to the tactile prints. They enjoyed very much touching the cape, the shape of the cape, the bottom of your cape. You see there's a special shape. They really enjoyed that. Andでこのワークショップの中で、実際に写真の方を通して、こういった触れられる写真っていうのを作っていきました。で、その中ですね、本当に携わっていた子供たちがすごくそれを楽しんで、今こちらの画面上に見ていただいているバットマンの写真もそうなんですけれども、ちょうどマントの下の部分がですね、すごくこの形があるっていうようなところも捉えることができ、そういった部分を触ったりなどして感じれるっていうことに対してすごく喜びを子供たちが感じていました。And they really enjoyed too, knowing that there was a costume, Batman costume, and discovering that behind this Batman costume, it was not a boy, but it was a girl. そしてこのバットマンの写真のもう一つの子供たちが楽しめるところは、まずバットマンの衣装を着れるということ。そしてそこに付け加えて、そのバットマンの衣装を着ていたのが男の子ではなく女の子であった。こういったことがすごく楽しいと感じる要素になってきました。So can you imagine you have different levels? First level, you touch the costume, then you discover the costume, then you discover the story behind this costume, because I told them how I took this picture, when and where. And so they discovered all this touching with a simple tactile print, and it made their day. It was really sharing an image with them. It made my day and their day. It was a great experience. この触れる写真と一緒に展示が施されています。そしてその中で実際にマリリエスさんが作った作品を通して、全盲の子供たちや視覚障害のある子供たちがそれを触れることにより、そして耳で説明を聞くことにより、実際の写真がどういったものなのかということを自分たちの中で想像できるというものになっていく。これが本当にこのプロジェクトの醍醐味であり、素晴らしい、経験というものを子供たち、そして私自身にも与えてくれることになりました。So that's how I discovered experiencing with the kids, teenagers, that tactile prints was so important because we could share stories, touching and describing. And so this workshop, I did it with Florence Bernard, who's a visual art teacher and who is specialized into making tactile prints. So that's how we began to work together. なので、この実際の作品を作り始めるっていうふうなことに乗り出すまでに至って、先ほどこのワークショップなどを通して子供たちが触れて、そしてストーリーを理解し、そしてどういったものが描かれているのか、写真なのかっていうことを触れることのできる写真を通して始まったことがきっかけで、今のこの展示などにもつながっていきます。Then I asked her to make a test with the Sally portrait. Maybe you have this test and you can show it. And I presented that test to Lucille and Lucille, and they really loved it. And that's how, because of course tactile prints is a long process, expensive, and so I can't do this alone. And thanks to Curator, we could do more. そして、今、そのワークショップを共にした彼女と一緒に、こういった形を通して、熱することにより出来上がっていく、このような触れる写真というものを作っていったんですけど、もちろんこれはコスト的にもすごく高いものでもあるので、実際にクロトグラフィーがこのような形で一緒にそれを共に作り上げていくというようなことを行ってくれることに深く感謝を感じています。Yeah, so this image that we have just pulled up is what
what you did with flow-ons, and that's what like inspired Kyotography to work, you know, on the tactile prints here in Japan, but using different kind of method, using the UV print method that was developed by Horiuchi Color. なので今展示していただいた、画面上に見ていただいた写真があったと思うんですけれども、そちらを通して京都グラフィーの、チームが見たときに、こういったものをぜひとも取り入れたいというふうなことになっていた理由となります。Yes, that was really the inspiration. The process here, as we also said in the video, also took place as we work together with the community of the visually impaired and ourselves at Kyotography and the Photo Lab, Horiuchi Color Printing in Tokyo. All three of us, three groups were, you know, getting together over the internet, over the online conferences, like time after time, to figure out how to develop this tactile print here. And it was a very arduous process. 実際にこちらの展示の方を、完成させるっていうまでに、コミュニティであったりとか、実際にこの視覚障害のある方たちとの協力を持って、そして東京にある堀内ラボを通してですね、京都グラフィーのこの形をすべて、すごい難しい、プロセスではあったんですけれども、たくさんのいろいろなこの流れを持って、今こういった展示をすることが可能になりました。And I just have to say that the picture you're seeing is a draft, so it was really the base of working much more in detail. But already with a draft, you can see things just touching the image. で、今こちらのスクリーン上に示されている作品がですね、実際にこちらはドラフトなので、実際の最初の段階のものになるんですけれども、今実際にこの状態でもご覧になられるように、凹凸などがあって、実際に指で分かるようなものが出来上がっていくっていうようなことが理解できるかなと思います。Okay. So maybe I can move on to the next question. Many people have asked about this, your inspiration for the project, this book, how it started. It explains in this book how the friendship between your husband Arno and Jean-Lan really inspired you to start this project. But can you tell a little bit about this book? How what was your concept for making this book? And also a question from the audience: how did Arno and Jean-Lan meet? If Jean-Lan went to the visually impaired school in Paris. Okay, I will start with the second question. Oh, sorry. Sorry. Okay. So, まず次の質問の方に行きたいと思います。まず実際に、マリー・リエスさんがこの作品ですね、今、ワイヤさんが見せていただいていた本、こちらの本を作るに至って、どのようなインスピレーションを持ってこの本を作るのかというようなことに至ったのかが、まず一つ目の質問。そしてもう一つはですね、で、それを作るに至ってのコンセプト、インスピレーションとコンセプトを聞きたいと思います。あと、もう一つの質問に関しては、この本の中で出てくる、マリエさんの、旦那さん、そして、ジョンがいる、二人の、がどのようにして出会っていったのか。こういったことを知りたいと思うので、よろしくお願いします。So I will start with answering with how Arno and Jean-Lan met. Jean-Lan was in this special school, the National Institute for Blind Youth. But then when he was 12, he integrated a normal school, high school, where he met Arno. They were students in the same school. Why is that? Because when you grow up, this is called inclusion. You have to follow the educational process through regular school to get to know independence and to learn into classical educational system.
まずはじゃあ、2つ目の質問のどのように、旦那さんと、そしてそのジョンさんが出会っていったのかというふうなことに対してお話していきたいと思います。まずは、ジョンは、国立、ごめんなさい、日本語でのこの訳わからないんですけれども、国立の問題のある方たちの学校に行かれていました。ただ、その後に高校に行くときにですね、その時に旦那さんと出会われたと。そして、そのプロセス自体が、今、マリー・リエスさんがおっしゃっていたインクルージョンとなって、内側に入れるというような表現になります。で、こちらはですね、実際にそういった、視界障害のあるような方たちでも、このコミュニティとして実際にこの社会の一部として入れていくっていうふうなところが、実際の国のシステムとして存在するからです。And so to answer the first question about the book, this is quite a long process too, as long as taking the pictures at the National Institute for Blind Youth. Why is that? First, to find a good publisher who could do this, which is it was a quite difficult work because finding someone who would dare publish a book with Braille, which is complicated and expensive, was quite a hard work. まず、では、最初の質問、この本を作るに至ってのコンセプト、そしてインスピレーションのことをお話していきたいと思います。まず、実際にこの本が出来上がるにはすごく長い月日がかかりました。でその理由としてはですね、実際にこの作品を作るに至っての、まず学校と一緒に、その作品を作るっていうことに対してのサポートが必要だったことが一つ。そして、実際にこの本を出版できる出版社ですね。を見つけるということはすごく難しい一面になりました。なぜかというと、先ほど話していたこの展示っていうものをしっかりと持った上での本を作るっていうことが、すごく時間とコストがかかるからです。So for that, I was presented to Eric C. at the Edition Loco, who accepted that challenge. That was a great thing. So I was very happy in that first step. But then we had to find some money. So for that, we did a crowdfunding, second step. And then we had to work and have good ideas to show this story into a book. So this was quite difficult work too, I think, because you have Arnaud's and Jeanlin's story in one part and the kids' story in photography in another part. And we had to join this in one book with Braille. So if you want to explain it. でもまず、実際にじゃあ出版社が見つかったっていうことはすごく大事なこと。そしてそれを作るに至っての資金を実際に作るっていうことが次の段階でした。なのでその2つ目の段階の中ではクラウドファンディングをすることに始めました。ただ実際にこの本の、難点といいますか、どのようにあったかというと、実際に今話したジョンさんと、そして、旦那さんがですね、出会ったということ。で、これが実際に作品を作っていき、先ほど、映像でも示されていたように、作品がどのようにして出来上がっていき、なぜこれが出来上がっていったのかっていうところのバックボーンになってきます。なので、そのストーリー、旦那さんとジョンが出会ったこと、そして、どのように子供たちが今いるのかっていうふうなところをつなげるっていうふうなところが難しい一面ではありました。So it was really the symbol. So again, the bridges into these bridges into two worlds. We had to create this in the book, and so after taking lots of advices and thinking about it, Eric C. came with the idea of putting the text in the whole book, not separating, not splitting the pictures and the text, but joining them together. And this was certainly the great idea he had. まず、それをどのようにしてストーリーをつなげていくのかっていうことに関しましては、二つの世界っていうものの架け橋、二つの世界の橋を築き上げるっていうふうなことを思って、たくさんの人の意見やアドバイスっていうものをいただいた上で、行ったのが、一つの本の中に分けることなく、一つのストーリーにつながっていく写真と、そして展示を持った作品を作っていく。
そしてこれがすごくいい一つのストーリーというものが出来上がっていくことになっていくきっかけとなります。So the story and the new pictures were joined together. And what is very good is that the braille, I like this incidence, the braille marks the picture. And it shouldn't mark it so much. It's a bit, it should mark it less. But marking the picture, I like it very much because it shows that you can't flip handicap and normal life. I mean, it's impossible to split the two worlds. So it's again the story between two worlds. And yeah, maybe it's hard to see, but in this photo, you can see a little bit of dots. That's what you're. ちょっと見て難しいかもしれないんですけど、見ていただいたらこちらに小さい点がたくさん書いてあって、これが点字になります。本の上に、そのまま点字の、文字の上に点字が施されている。So it's And also some prints on the photo also. Yeah. で先ほどのマリー・リエスさんの発言の方の、訳に入っていきたいんですけれども、実際にこの2つの世界っていうものを融合させるっていうふうな意味を持ってもですね、実際にこの文字の上にこのようにして点字が描かれていっている。そしてそれが一つのものになっていくっていうふうなところがすごく重要な要素として存在しています。And what else? The texts are written in big for visually impaired, and the captions of the picture are behind the picture, only for those who can read Braille. So you can see behind the picture, it's all, if you turn the page again, here you have the caption in Braille. We cannot see it, but only the one who can read in Braille can have the caption. では、今先ほど話していたようにテキストの中に実際に記載されている文字の上に点字が施されているんですけれども、このようにまた違う面白みとして、ページのめくった裏側を見れば点字のみになっており、その視界障害のある方たちのみ読むことができるというふうな形に施されています。So if I can ask you a follow-up question about what you said about inclusion, what John Lan, the reason why John Lan and Arno met is because of this policy of inclusion in the education system in France. But it's, as I understand, it's a very difficult question, and there's different opinions about this. では、引き続き先ほどお話したインクルージョン、この内側、社会の内側に入れていくっていうようなことに対して、少し、質問させていただけたらなというふうに思います。旦那様とそしてジョン・ラン、このお二人が出会ったということにより、そしてそれは、フランスの、教育システムの一つの中でそういったことが行われる。ただ、ここにはもちろんすごく難しい壁というものが存在するというふうに感じています。So, for example, to ask you a specific question. So, for example, some of the students faced difficulties when they were trying to adjust going to a regular school. And some people also struggled to decide whether to remain within the community of the visually impaired. For example, remain in the group, the jazz band of the visually impaired, or deciding to go into the outer world, which is, going to the conservatoire or going to a different band. And many people have asked, as they saw the exhibition and as they also saw your documentary film, they wondered, what happened to these kids? Like, did they choose to go with the inclusion program, or did they remain within the school in India? If you can maybe share what you can, or what you know about the different children. Okay. で例えば今先ほどの、質問の続きになるんですけれども、ではこの実際に
インクルージョンというプログラムを通して、一つのこの、社会の一部として、その視界障害のある方たちが入っていくと。でその中で、ただ、実際にその中で、そこに留まるのか、もしくは違う場所に行って自分たちが、の場所を見つけていくのか。で、映像の中では、このジャズクラブっていうふうなところに、シーンがあるんですけれども、そういうふうなところや、この映像のところで示されている子供たちですね、は実際どのような風な形に最終的に今なっていったのか、っていうふうなところについてお聞きしたいと思います。So I will share news. Maybe you want to know first about your team, no? Who wanted to go to the conservatoire in Montreuil? Yes, That's just next to Paris. Théotime is now a student in the Conservatoire of Montreuil. So he did what he wanted to do. And because just for the others to know, in the film, Théotime speaks with his teacher, and he says he wants to study music at the Conservatoire of Montreuil, and his teacher says, you should study music also at the National Institute for Blind Youth, because we don't have accessibility at the Conservatoire of Montreuil. Maybe you should... ではそこで出てくる一人の少年ですね、が、マリさんごめんなさい、コンサーバトーの方を少し。音楽院になります。はい。高等音楽院で、はい、専門学校です。高等音楽院学校の方に行きたいという思いを持って、それをこのジャズクラスの中の先生の前でおっしゃられます。で、その子は実際に行きたいっていう話でどうなったかっていうところは映像の方では見せられていないんですけれども、最初彼はそこに入ることができたっていうふうな、が今の現状になります。あとですね、実際に、はい、大丈夫です。And so Théotime, what he wants is to go to this regular music school, le conservatoire, and his teacher advises him more to go to the National Institute for Blind Youth. Why? Because you have all the Braille music partitions and everything. But he wants more freedom and liberty, and it's what he did. He didn't go already to the National Institute for Blind Youth for studying music. So he followed his dream for now. で、このシーンですごく重要なのが、このジャズクラブの先生との下で、先生はその少年に言うんですね。その一般の方たちが行くコンサーバトーという、国立音楽院ですね、に行くことではなく、全盲の子たちもしくは視界障害のある子たちがいる国立の学校の音楽の学校に行くべきだというふうなことを先生はおっしゃいます。ただ、その子は、もちろん意見も聞いた上で自分自身が行きたいと思う思い、そしてその、音楽院の方に行くと決めて入ることができた。以上。Flavio is in his lycée, high school, and he's studying there very well, and he's very happy with that. But he's still doing some music, playing music in the National Institute for Blind Youth. He's quite balanced with both. This is Flavio, who now is much bigger, and so he's like 14 years old, and he's very happy in his high school. But you have to know that he's not alone over there. He has Théotime with him and other friends. もう一人の映像の、そうですね、映像に出てくるもう一人の少年、フラビエですね、は、音楽院の方、全盲の方のたち、もしくは、視界障害のある方たちの学校の方に行き、そしてその、高校ですね、に入ることができ、今は14歳の年になります。で、すごくバランスを取れていて、うまくその学校のところで自分自身の表現であったりとかをすることができています。And maybe I can tell you about Joseph. Joseph is almost done with school. He's in terminal. It's the last year of school.
this is Joseph. So he changed high school. This was his first high school. He went to another and another. It was quite difficult for him. Inclusion was quite difficult. He's playing a lot of music with Conservatoire and National Institute for Blind Youth, so both of them. And he really wants to, his big dream is to go to foreign countries to study music, which is a very difficult question for him. そして、もう一人の、少年ですね。映像に出てくる彼は、やはりこのインクルージョンっていう、今話した社会の一部になるっていうところでなかなか難しく、学校を転々といくつか変わりました。ですが、今はその、視界障害のある方たちの国立の学校ですね、の音楽での彼自身の、一緒にそれを演奏するであったりとか、先ほど話したコンサート、音楽院の方にも自分自身の活躍する場所を持っています。そして彼の夢は、自分自身が他の国に行って、自分が演奏することという夢を持っています。So for instance, he recently told me he wanted to go to Egypt because he's from Egypt and he wanted to go to Egypt to study music there. But for him, it's almost impossible because you have absolutely no schools where music partition are in Braille. It's all in black. In black is written like black and white, text like this. And in Braille is, of course, you know, in Braille, there's the paper in Braille. So you have music in Braille and music in black. And in Egypt, no music in Braille. そして彼は今話で自分自身が他の国に行って、そして勉強したい、そして演奏したいという思いがあり、彼自身がもともとエジプトから来ています。で、エジプトでそれをしたいというふうな思いがあるんですけれども、実際これは難しいことであり、なぜかというと、エジプト自体の教育システムの中では、そういった形の視界障害のある方たちに対して展示を持った上での教育っていうものを提供していなく、今、マリー・リースがおっしゃったように、ブラックって言って、白い紙に黒い字で書くっていうものしかない。なので展示が存在しないため、それをどうしてもできないという状況になる。So, I think, yeah. Go ahead. Well, I really relate to what you just said. Some people have asked, what's the challenges and difficulty of, writing this story of a bridge between two worlds, connecting these two worlds? What are the challenges? I think there are these material things that you need in order for people to really realize their, capacity and their talent. And in some instances, it's very difficult. Like in Egypt, it's not really easy for Joseph to achieve his full capacity because of this lack of Braille music. No. マリアさんからの、思いというか、今の聞いた上での、答えというか、になるんですけれど、意見になります。実際に私自身もそれを聞いて、すごく、賛同というか感じるものがあります。でその理由としては、やはりこの二つの世界をつなげる、先ほど話したインクルージョンという話ですね。で、二つの世界をつなげるっていう話の中で、実際にそういう難点などがあって、そして、例えば自分自身が他の国に行って、そういう勉強したい、もしくは演奏したいっていうような形でも、そういうようなことを提供してくれる、教育システムだったり、展示っていうのを持った上で、してくれるシステムというものが存在しないというふうなことが現実としてあるからですよね。So we have just 10 more minutes. I encourage people to ask more questions if they have any. Send us questions on Facebook, our event page in the comment, and we will receive them. In the meantime, 残りあと、時間も早く過ぎていき、残りあと10分になります。なので、実際の Facebook の方のページ、もしくは、京都グラフィーのイベントページの方から皆さんにぜひ質問の方を引き続き聞いていただきたいと思います。
I have a question from one of our staff. Well, not staff, but our scenographer, our designer who designed the exhibition for your show. And he said through this experience, he's really, because design is such a visual oriented work, and he's really focused usually on the visual quality of output, as well as the concept. In a conceptualization phase, he's very concerned about the visual qualities, but this project really brought a profound change within himself. And so he wanted to know, through this experience for you in the last 10 years, what kind of changes did you experience as an artist or as a person? ではですね、実際にこの、今回の展示の、セノグラフィーを担当させていただいた空間デザイナーの方からの、意見なんですけれども、今回の展示の空間構成を思案するにあたって、この見えるですね、というコンセプト、そして見えないというのはどういうことなのかということを彼は考えさせられました。で、その中に彼自身が、この視覚っていうものに頼らないデザインというものの重要性に気づかされた。で、それは本当に彼の中でその大きなこの変化であり、今まで経験したことがないものでした。そして、マリー・リエスさんの視覚障害者の子供たちの写真を10年にわたって撮り続けたことによって、何かアーティストとして、もしくは人としての変化や気づきはありましたでしょうか？という質問です。Yes, of course, it completely changed my vision of working. And for answering this in more details, maybe I will tell you the story about, if you didn't see the exhibition, if you didn't visit the exhibition, you maybe don't know about Sally's picture that I took. And I took a picture of her and I gave the print to her, and it was in black and white. And she was very, very disappointed. She wanted it into color. She didn't know what was black and white, and she really didn't like my picture for that. 今マリリエさんがおっしゃっているのが、今この展示されているこの写真の方になるんですけれども、この彼女の写真が、白黒で実際に印刷されたということに対して、すごく本人が、そこに対しては少し不快というか、アンハッピーな思いを強く持っておられたと今おっしゃっています。どうしてもそれ自分自身のこの写真が、カラーでプリントされていることを願っておられています。So, well, I was very surprised because she is so beautiful on this picture that I really misunderstood, and then of course I did a colored picture and gave it to her. But it's answering a bit this question, is that it's not the same qualities that we have. It's not only, as we said at the beginning, vision qualities. It's many more. It's the memory of a good moment, as I said in the movie. It's a story. And now what is funny, what is interesting, is that each time I make a portrait of a visually impaired person and that she or he is happy with it, I'm even more happy than with a portrait of a person who is not visually impaired, because I'm sure he finds more than just the visual qualities in that picture. まず、2点あります。一つとしては、今そのお話をしていた写真の彼女が、カラーでない写真が、実際にこの印刷されたということに関して、ちょっと不快に感じたというふうなことですね。すごく驚かれたとおっしゃっています。なぜならこの白黒の写真がとても美しいものであり、そして、というふうに彼女が感じていたからです。もちろんその彼女が望むようにそれをカラーでプリントして本人には渡しましたとおっしゃっています。ただ、ここで重要なことは、実際にこの物事に対してのこのおそらく質ですね、クオリティというものが大事になっています。そして、実際に彼女がこの写真などを
子供たちの写真などを撮っていく上で、撮った写真を子供たちがすごく喜ぶっていうプロセスは彼女たちですごく重要なことで、それは見える方たちっていう風なところの方たちを撮った方たちを喜ぶよりも、すごくより思い深いもの、そして未知なものが彼女の中にあります。その理由としては、見える以上のストーリーがそこにあるからです。It's a bit, just to finish on this point, it's a bit like when I asked Flavio about his picture in the book, and he answered me, I like this picture only just because I'm on it. So it just says in a sentence the power of this picture. It's not because it's well done or because it's just because he's on it and he's represented on it. And as I was saying before, he is visible to the world. So that's the most important thing. で、写真によってはもちろん自分自身がこの、まあ、出版された作品っていうものに載っている。この時点で僕はもう幸せだっていうふうな意見もあります。なぜなら、それはその写真を通して世界中が彼を見ることができるからですね。なので本当に人によって違う意見はありますが、まあ、ね、面白いですね。And I was even happier when I came to his home to shoot the movie, the documentary film, and I saw this picture hanged in his room. And so I was proud because I knew he really liked it. So it's a present that's given in both ways, in both. そして、この実際に、映画の方、フィルムですね、を撮った時に、その写真自体が彼の部屋に飾られていたと。そして、その彼がどれほどその撮っていただいた写真っていうものを喜んでいたのか、というところと同時に、それをそのようにして喜んでいただいたっていうことの中で自分自身に感じる幸せ。そこの対してお互いが持つ感情や感じるものというところは共有できるものでありました。So it's almost time, but I just received this very important questions I want to share. Well, the question was, how do the blind visitors react to this exhibition? And I can answer this because I've been in the exhibition space for the past two and a half weeks. では、もうすぐ時間の方が終わりになってしまうんですけれども、最後にすごく重要な質問が一つあるので、今この場でお伝えしたいと思います。実際にこちらの展示の方に来られた、視覚障害のある方、もしくは全盲の方たちは、これを来られてどのようなふうに感じたのか。そして私自身は、この展示ずっと携わってきて、And to everyone who's listening in, I'm very happy and honored to say that they were very inspired and they were very impressed. First of all, photography is very not a familiar subject. It's something that they don't have so much access to. To them, it's really for documentations and for archives. And they didn't know that it could be very artistic or it could communicate something so emotional. 実際にじゃあ、答えていきたいんですけれども、まあ本当にこれはマリー・リエスさんに直接伝えることや、今見ていただいているオーディエンスの方たちもですけど、まあ本当にこういった作品っていうふうなところがあることに、まあ本当に感銘を受けたという方の意見が多かったです。でその一つの理由としてはですね、写真自身は実際には、ドキュメンテーション、このアーカイブであったりとか情報を残すっていうふうなものにしか、基本的にはそういった方たちの、アイディアとか、もしかしたら日本っていうふうな形もそうかもしれないですけど、では行われていない、使われていない。ただ、こういった感じで、アート、そして芸術として表現する一部として、それが使われているというふうなことに感動しました。というふうな意見があります。And also, the tactile prints, both the works by Florence Bernard and also the works of this UV print that was developed here, with the team in Photography, they were very happy to have something to touch in the exhibition. そして、この触れることのできる写真、実際に
ですね。京都グラフィーのものもそうですし、そして他の方に作っていただいたものもそうですけれども、実際この触れることができて、それを、まるで見えない方たちの考えや感覚っていうものに触れることができたことがすごく素晴らしいです。Yes. So with the tactile prints, some of them were harder to understand, harder to visualize for them. I don't know if I should say visualize, but harder for them to understand. But with the aid of the instructions on how to touch, as well as the captions, they were able to really understand and appreciate the works. そしてこの触れる写真、もちろん作品によって、それが、理解したり、どういった形なのかなっていうところの、難易度がありました。簡単なものがあれば難しいものも。ただ、もちろんその作品の中に説明されている触り方、どこからどのようにして触るのか、そしてそこに展示が施されていたことにより、それをしっかりと自分の中でイメージすることができます。それがです。Yes, and I think it's the most important comments I received, from two students that visited the space was that they were very encouraged and inspired. The fact that these two, blind experts were involved in this project in Japan, and also, one visually impaired artist in France was involved in this visual project. Because they always thought art was something that was inaccessible for them, and that's an area they couldn't pursue. But they were very inspired that we involved these people into this project. Amazing. あと、実際にこの作品展を見に来られた2人の生徒さんですね、の意見をぜひ共有させていただきたいです。実際にアーティストたちが関わっているフランスもそうですし、そして日本でも携わっていただいたアーティストが実際に視界障害がある、もしくは全盲の方がやっているっていうのに関して勇気とインスピレーション、強いインスピレーションを感じました。そうおっしゃっていました。でその理由としてはもちろんアートというものは自分自身が視界障害というものがある中ではもう自分ができない。そしてそこに対して自分が携わることもできない世界というようなことを思っていたけれども、こういうようなお話を聞き、作品を触れて、見て、イメージをすることにより、自分自身の中にそれが可能なんだという希望とインスピレーションを抱くことができる。Yeah, so I'm very happy to report that to you, Marie Liesse, and it's already past 5, so maybe we can just hear your last message, and what you would like to, something that you would like to leave for the audience here. もう時間がタイムになってきているので、ただこういったことをマリリエスにお伝えできた、報告できたことはすごく嬉しく思います。そして、もう時間があまりないので、マリリエスの方から一言何か思いをお伝えしていただけたらありがたいです。What I wanted to say is that all the base of this work was a friendship between two people that are very different, that you really have to share this goal that is different, and that I'm so happy that we could do this with Curator and all the team, because they really did a great job. I couldn't dream of a better way to share it. ではこちらの、まずは重要な点としましては、2人の人間のフレンドシップなんで、友達ですね。友達としての2人の関係というものからまずこれがスタートしたということ。そして、それの中で今回、京都グラフィーやそれに携わったチームの皆さんが素晴らしい形の展示っていうことを実際にこの具現化するっていうことをされたこと。それに対して私はものすごく幸せに感じます。で、今後も
京都グラフィーとかを通してこういった世界的な動きっていうことをしていけたらなというふうに思っています。Because Giotography respected so much this message, and that's the great thing they did. そして何よりも京都グラフィーがこのようなメッセージというものに対して敬意を持って、このような展示や作品というふうなことを具現化させてくれた。これが本当に素晴らしい実態です。Great. Thank you so much. Okay, so thank you, Matthew, for translating this long session. And thank you, Marie Liesse, again for joining and for all your messages and comments. And thank you, audience, for tuning in. I hope people get to visit if they have a chance. We still have 2 more weeks. We are also releasing a video on this program that we developed for Marie Liesse exhibition, which is the Furato Taiwa Kansho program, which is basically a tour, viewing tour between the visually impaired audience and the sighted audience through dialogue in the exhibition. We are still accepting requests. For the visually impaired person, please call us. For the sighted audience, please go to the Kyotography website to apply. We will show this video on how this is done, a virtual tour of this online tomorrow. So please stay tuned for that too. では、マリー・リエスさん、そしてオーディエンスの皆様、今回このようにして、今日のこの番組の方に来られた皆さんありがとうございました。そして、まだ来られてない方は2週間ほど残っていますので、ぜひとも来ていただければなと思います。そして、もちろん、視覚障害のある、方たちは、まだリクエストの方を受け止まっていますので、ぜひとも見に来ていただきたい。そして、見える方たちに関しても見に来ていただくこと、もしくは、京都グラフィーのサイトを通してバーチャルツアーというようなことも行いますので、そちらの方も良ければぜひとも視聴してください。Okay. Thank you. ありがとうございました。Thank you so much. Thank you so much. Bye. Bye. Bye, Marie. Yes. Thank you.